أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن». Бищун тӀадегӀанаб гӀибадатилаха жиндир умматалъул Къуръан цӀалеб бугилан абун. Гьаб Къуръан цӀали бищун тӀадегӀанаб, гьадинаб даража кӀудияб жо буго гьаб. Амма букӀунинги абун, диналъул вацал, гӀемер чиясда гьалдаса пайда босе лъаларо. Пайда босе лъаларо, щай, цӀаличӀогон тунха, кӀвар кьечӀогон тун. Нилъер ахираталда нилъер букӀуна къо бухӀараб, лъиде кӀанцӀилел лъалареб, гьагъадинаб даража букӀуна. Гьеб къоялъила аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من شفيع أفضل منزلة عند الله تعالى من القرآن، لا نبي ولا ملك ولا غيره», – илан абун. Бищун даража тӀадегӀанаб жойила доб умматалъул, доб шафагӀат гьабулеб Аллагьасда аскӀоб гьечӀила Къуръаналдаса тӀадегӀанаб. Къуръаналъ нилъее шафагӀат гьабулила. Я аварагас, я малаикасул, гьел гурезулги Къуръаналъулалде даража бахунарила, щай, Къуръан буго Аллагьасул калам. Аллагьасул калам, нилъеца доб кколел хӀукъукъалги цӀунун, кколеб къагӀидалда цӀаланани, диналъул вацал, гъолъул нилъее ахираталда хасаб даража буго. Хасаб даража буго Къуръаналъул. Гьединго нилъее бокьула лъикӀавлъун рукӀине киназего. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: лъикӀав чи, «خيركم», нужеца лъикӀав вугила, «من تعلم القرآن», жинца Къуръан лъазеги гьавурав, «وعلمه», жинца малъизеги малъарав. Нужеца лъикӀав ругила, «خيركم». Халавеха, диналъул вацал, гьеб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис, нуж лъикӀалила, нужеца лъикӀал ругила абураб, чан чиясе босула бугеб? Нилъер букӀуна, диналъул вацал, кидаго гӀамал гьабизе регӀидаха. Къуръан кида цӀализе бугеб, балайила цо регӀидаха, жиндир пока заман букӀунарила мадрасалде вачӀине. Жиндир магӀишат бугила. Гьасул вукӀинев кӀиго-лъабго вас, ясалги рукӀина гьасул. Ну, цо чи вичӀчӀина цо определённый заманалъ, гьал лъимал рукъалде руссинарзан хӀалтӀилаго хӀалтӀул. Регун лъималги тун, цӀидахъанги вукӀун хӀалтӀула, щив ходуца абулев, лъимал хӀалтӀуларел, хӀалтӀичӀони щибасеял. Лъимал гӀамал гьабизе щун руго. Гьав хванани, гьасда ккун батила, дуниялалъул рокъоб гьасие пайда гьабулареб, ахираталда дос пайда гьабизе гьабулар. Нилъеего гӀамал гьабизе ккола, диналъул вацал. Къуръан цӀалараб гӀанасеб жогӀаги нилъехъ букӀине ккола. Щай доб бищун тӀадегӀанаб гӀамаллъун рикӀкӀун бугелъул доб. Нилъер гьединго аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила, табарака ва тагӀала, хӀадисул къудси буго гьаб, щив чи вугониги Къуръан цӀалиялъ машгъул гьавурав, жинде дугӀа гьабиялдаса, жинде гьардиялдаса, жинца гьесие кьезе бугила шукру гьабулезул дугӀа, гьаб, кири, даража. Гьедин тӀадегӀанаб жо буго, диналъул вацал, Къуръан. Нилъее дуниялалъул рокъобги, диналъул вацал, Къуръан цӀалиялъул гӀемераб пайда букӀуна чиясе. Ахираталдего бахъизе кколареб пайда букӀуна Къуръан цӀалиялъул. ТӀоцебесеб ишшун нилъер, мисалалъе, инсанасе къварагӀунеб жо буго гӀакълу, гӀакълу цӀунула Къуръаналъ. Къуръан цӀалулев чиясул нахъе ккей букӀунаро. Нилъеда лъала, херлъараб мехалъ чиясул рукӀуна цо-цо гьаб памяталъул задержкаби рукӀуна, цо-цо рукӀуна гӀузраби. Къуръан цӀалулев чияс вагъаб жо букӀунар. Адабалда Къуръан цӀалулевха, диналъул вацал, Къуръан балъаргъунев чи гуро. Гъосул гӀакълу бегӀерлъула букӀуна. Нилъер щай чиясул возрастной память хвей букӀуна, Къуръан цӀалунгутӀиялъха, диналъул вацал, Къуръан цӀалулев чи, гъосул память восстановиться гьабула, гъосде память бачӀуна. Нилъерго лъимал гӀемер букӀунеб жо буго, гьалдила школалда хадур гъоларила, дицаго абула, мадрасалде ритӀейил лъимал Къуръан цӀализе. Мадрасалде ритӀула лъимал, Къуръан цӀалула, гъол лъимал хадур гъарал лъуна. Къуръаналъул баракат. Гъоб жо, диналъул вацал, нилъеца лъималада цӀализе гьабичӀонани, нилъецагоги цӀаличӀонани, нилъее гъолъул щибха букӀин? Цинги херлъараб мехалъ гӀакълуги нахъе ккола нилъер, цинги цойги гӀузрабиги раккула нилъер. Гьелъ, диналъул вацал, Къуръан цӀализе ккола. Нилъер Къуръан цӀалиялъул, мисалалъе, цо дуниялалъул рокъор рукӀунел цо-цо пайдаби рикӀкӀун тела нилъеего къварагӀунел. Мисалалъе, нилъер жундузул унти букӀуна, цинги гӀадамал уна, руччаби, бихьинал, жалдила тӀаде цӀалдезе ина ругила, жедетлаго жундул рахъизеха. Гъозулъа жундул рахъизеш, жундул гъоздаса хвасараризеш, щибабзе унелатанги уна гъол. Гьанчи гьагъаб жо, диналъул вацал, Къуръан цӀалулев чиясул, мисалалъе, аварагас нилъее регулеб къагӀида бихьизабун буго регизеха. Вегилелде цеве чияс Ихласха, Къулгьуги, Фалакъ, Насги квералде жанибеги цӀалун, жиндирго къаркъалалда бахъанани, диналъул вацал, гъосда жундул гъоларо. Цинги нилъеда Къуръан цӀализе лъалареб бугонани, нилъеца гъоб битӀунги цӀалулареб бугонани, гъоб Фалакъ, Нас цӀалиялъул пайда щиб нилъее? ЦӀализе лъазе гьабизе рачӀине ккола. Абу Гьурайрат вукӀана ккола дов, разияллагьу гӀангьу, Байтулмал хьихьун тун вукӀунго дов. Дов хьихьун вукӀаго, добе бачӀун буго цо жаниве лъугьунго дове. Абу Гьурайратица тӀадги речӀчӀун ккунго гъо. Гьарун буго, виччан тейила жив, мискин чи вугила, виччанго. КӀиабилеб сордоялъ вачӀунго, кӀиабилеб сордоялъги ккунго. Лъабабилеб сордоялъ гъодин гьарида виччанго, лъабабилеб сордоялъги вачӀунго, лъабабилеб сордоялъги ккунго досда. Дос абун буго, гьанчи мун аварагасухъе вачине кколин. Гьас абун буго, живила абун буго, илбис вугила. Дуца жив аварагасухъе вачунгейила, жинца дуде цо жо малъилила. Аятул Курси малъун буго, вегулаго цӀалейила, гьаб цӀаланани дуда жундул гъоларил, мун цӀунулил. Жида хъваралъуб бихьана, диналъул вацал, Аятул Курси нилъеца цӀаланани, «Аллагьу ла илагьа илла гьувал хӀайюл къайюм» илаги ан байбихьи буго гьелъул. Аятул Курси цӀаланани регулаго, ният гьабун нилъго цӀунизе, гьелъила нилъ цӀунулила, нилъер лъимал цӀунулила, нилъер мадугьалзаби цӀунулила, нилъер мадугьалзабазул мадугьалзабиги цӀунулила. Гьанчеб Аятул Курси гӀанасеб жо цӀализе лъаларев чи чан нилъер гьечӀо. Щай, диналъул вацал, Къуръан цӀализе рачӀине заман батуларого хазул. ЦӀалула букӀинеб гъослъоб 500 гъалатӀги гьабун. БитӀизабизе рачӀине бегьуларел, диналъул вацал, нилъ, гьаб жо Аллагьасул каламги буго. Гьалъул дуниялалъул рокъобцин жинди гьадинаб пайдаги буго, ахираталдего щолелде. Нилъер лъимал, гӀемерал улбуца, цинги жалоб бачӀуна, лъималила регулаго чӀичӀидулила, цинги хӀинкъун макьу туркӀулила, цинги букӀуна лъималазул цо определённый жо. ЦохӀо нухалъ, диналъул вацал, гьагъал лъималалде тӀаде Аятул Курси, Фалакъ, Нас цӀалун, гьагъаб жо простой жо гъозие гьабун батуларо. Щай батулареб, диналъул вацал? Телефоналъурги регун Къуръан цӀализе замана гьечӀонха нилъер. Цинги нилъер официально я дибирги ахӀун, цинги я доваса цо чиги ахӀун, Фалакъ, Нас цӀализе цо кӀудияб театрги гьабун цӀализе кколаго. Гьадинго эбелалъ я инсуца цо момент цӀалун гъо лъимада бахъизе бегьуларого. Гьедин нилъ, диналъул вацал, Аллагьасул калам нахъеги ккезе гьабун, нилъеего къварагӀараб жоялдаса, нилъ исламги Аллагьасул каламги бокьулел чагӀи рукӀунищ, заман гьечӀилаги абун гъоб теялъе гӀоло. Нилъерго умумузул хал гьабе, диналъул вацал, доб цохӀо Къуръан очередалда цоцахъе босулел рукӀарал. Гьадал чагӀи гӀагищ нилъеде ракӀалде щвезе бегьуларел? Нилъер гьанир мугӀалимзабиги ругел, малъизе ресги бугеб, рачӀине бакӀги бугеб. Дов ГӀали-хӀажи цӀаларав КӀикӀуниса, дов Хъвартихьунисев АхӀмад буго досде цӀар, АхӀмаду Бадавийилан досде, досул вац вихьунгоан цо мутагӀилзабада дой ЧӀикӀавеги вачӀун. Дос бицун бугоан досие, доб заманалда картошка, додон кӀечӀи нилъеца картошка балеб, гьагъалда жанирги регун цӀаланин жедеца дарсилан гос чирахъги босун, рихьизе бегьуларо. Диналъул вацал, нилъее кьун буго, гьаб Къуръан нилъеца щай гьадин тун бугеб? Нилъеца щай нилъерго гъалатӀ битӀизе гьабула гьечӀеб? Нилъ нахъе ккола руго, Аятул Курсиялда гъалатӀ гьабула. АлхӀамалда буго чанги чиясул гъалатӀ, диналъул вацал. АлхӀам буго, жиб битӀун цӀаланани гуронани, как нилъер рикӀкӀунареб жо. АлхӀамалда батула гъалатӀ. Нилъеца чанцӀул абичӀеб, диналъул вацал, рачӀа битӀизабизе, вачӀунаро чи. ВачӀунаро. Ва амма, диналъул вацал, бизнесалда сверухъ бугеб цо тонкий жо букӀараани, гьев чи Китаялде кӀварав ине вукӀана, кӀиго рагӀи лъазе гьабизе, амма ахираталда гьасда ккелаха дуниял сверун лъабго круг гьабун букӀараанин жинца гьеб алхӀам битӀизе гьабун, гьадин жив тохлъухъе хутӀизегӀан. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб Къуръаналде цо дагьаб кӀвар кьезе ккола нилъеца. Нилъее алхӀам битӀизаби щиб бугеб, рачӀана, мугӀалимасда цебе цӀалана, ана, гӀуж бана, витӀана. Метерги вачӀан битӀизабуна, лъугьана. КӀицӀо вачӀеха, лъабцӀо вачӀа. Аятул Курси цӀализе лъазабизе нилъее камураб щиб? Гьединго, диналъул вацал, нилъее Фалакъ, Нас, МугӀаввизатайн гьел лъазе гьаризе нилъее камураб жо гьечӀо. Цойги, диналъул вацал, гьанчи Ясин буго, диналъул вацал, Къуръаналъул ракӀ буго доб. Къуръаналъул ракӀила абула Ясиналде. Гьебила, Аллагьасила гьеб Ясин цӀаланила буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисалда халкъ бижинелде 1000 соналъ цебе. Даража тӀадегӀанаб жо буго Ясин. Гьанчи гьаб Ясин цӀалиялъул бугеб пайда щиб, диналъул вацал? Ишшун инсанасул къо бухӀулеб заман буго, диналъул вацал, досул рухӀ бахъулеб гӀуж. Нилъеда лъалагури, рухӀ бахъулаго, Ясин цӀаланани дов чийила доб къечалдаса цӀунулила буго доб. Гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб лъим досул ургьибе тӀунанигийила, гьадав чиясул къеч хьваларила буго. Ясин цӀаланани дов хьвалила, досул къеч унила. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, нилъго ругеб положениялда. Жиндагоги лъала гьечӀо Ясин цӀализе, холесда. Жиндагоги лъала гьечӀо. АскӀов вугев гьасул цогӀаги васасдаги лъала гьечӀо. Амма, диналъул вацал, доб нилъечӀеха доб ракъиялдаса, квачалдаса рукӀуна нилъ квеш хӀинкъун, доб доллар багьалъанани цо запас гьабизе, цо гьадинан цо, цинги цо гьитӀинаб жо кканани, нилъеца цо определённый бакӀалъ цо росдал бикъунги ракь бикъизе ккола хадубалде букӀинеха, цо нилъер расчётал рукӀунел батӀа-батӀал. Гьанчи, диналъул вацал, гьеб кинабго жо дандеги къай дуца. Стопроцентно мун къечезе вукӀинги лъай дуда. Стопроцентно. Гьелдаса нилъее рочӀезе бакӀ гьечӀо. Гьагъаб ясин дурго лъималаде малъайин щибда ккела, дозде васиятги гьабунани, жиндир рухӀ бахъулеб мехалъ жинда аскӀоб цӀалейин гьеб. Дур дуниялалъул рокъоб бугебщинаб мал кьунаниги, гьагъаб рухӀ бахъулеб гӀужалъ цӀалараб доб ясин дуе бергьинеги бугеб. Гъолда щай нилъ ургъуларел, диналъул вацал? Нилъер 60 сон бугев вуго, 70 бугев вуго, 40 сон бугел руго, нилъер цо определённый возраст буго. Амма доб рухӀ бахъулеб нухаре ине, дов Израил малаик гьечӀи цо определённый бакӀалъе щун вачӀинав вугев нилъеде аскӀове, гьеб жо нужеда лъай. Доб рухӀги нилъедаса бахъизе буго. Амма доб ясин аскӀоб цӀализе чи нилъер рокъов ватуларо. Цо рас гьурщарал ясал ратула, ругелниги рахӀматалъул малаикзаби тӀуризаризе, мун щайила хваравилаги абун, хварасул керен бохизе чагӀи ратула. Цинги, амма ясинги малъулел, цинги добги цӀалулев чи рокъов ватуларо. Гьеб щай, нужеца цӀехела дуца щай гьеб гьедин цо прямо гьечӀила абулеб. Бихьула бугелъул, диналъул вацал, чи вукъулеб бакӀалъ ункъабго угол цӀализе тухумалдаса чи ватулар. Нечезеги нечолар гъал чагӀи. Цо жалго гъол Берлин бахъарал чагӀилаги абун букӀун, гъозуве дов рачӀун, расги ургъелги гьечӀо. Тухумалъул, хадицалла, тухумалъул чи ватулар. Дица цӀалана цо тухумалъе ункъабго угол. Гъова чи ватилаги ккун дунгоги ун, чиги ватичӀогон ункъабго угол дицаго цӀалана. Очередал. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, гъоб тухумалдаса чи хвезе кканани, гъозда аскӀоб ясин цӀализе чи гьечӀо гъозул. Гьаниреги рачӀунаро гъол. Цинги гъол сундул хӀакъалъулъ ургъуларгелги дида лъаларо. Гъодин бегьуларо, диналъул вацал, нилъ рукӀине. Бегьилищха, гьитӀинасги, нилъер гьабсагӀат хал гьабе нужеца къаси рачӀа мадрасалде, нилъер чӀахӀиял чагӀи руго гьенир цӀалдела. ЧӀахӀиял, саламатал, цинги гъоб Къуръанги къварагӀарал чагӀи гьениреги хьвадун цӀалделаро. Гьаздаса лъикӀаб жо нужер щиб бугеб, гьенире рачӀун гурцӀе ккана. РачӀа, диналъул вацал, Къуръан лъазеги гьабизе, цӀализеги цӀализе, къо ккараб мехалъ, рухӀ бахъулеб мехалъ жиндирго, жинда аскӀоб ясин цӀализегӀаги чиги вукӀине. Гъодин вугонани, мисалалъе, асул васал ругонани, сахал гъоб лъалел, вокьарав чияс ясин цӀаланани, гьав хвалил доб къечалдаса хвасарлъулелъул. Цойги, диналъул вацал, доб табарак цӀалиялъулха. Мисалалъе, доб нилъеца руго цо, нилъеца гьаб Къуръаналъул цо бугеб пайда бицине ккани, диналъул вацал, нилъер гьанир анкь хола, гьелдасаги хола лъунаро бицун. Нилъ руго цо необходимый жо бицунаргел чагӀи. Гьанже табаракалъухъ хал гьабе, щив чиясил абулабго, вегилелде табарак цӀаланани, гьав чиясе хабалъ гӀазаб кьеларил. Табарак цӀалула гьес байлаха, цадахъ хӀолебалав чи вугони, 3 минуталде цӀалилаха гьесие, 2 минуталде цӀалила, хех цӀалулеб жо буго табарак. ГӀемер жо гуро доб. Гьанчи гьагъаб табарак, мисалалъе, постоянно гъолда ругьунав чи вугонани, гьасул хабалъ проблема щиб букӀинеб, диналъул вацал? Гьасие бигьалъи бугелъул доб. Цо асхӀабасул къиса буго, разияллагьу гӀангьу, вачӀинаго дов цо бакӀалъ дос чатир чӀван буго, доб палатка чӀван буго дос. Гьав цинги дова как бала цӀалдела вукӀунго, доба хобалда жанисан доба ракьулъан гьасде гьаракь бачӀун буго, жинда мун чӀалгӀанин, дуца жинде зарал гьабула бугин. Гьас щиб кин цӀех-рехун буго, жив пуланаб заманалъ хварав чи вугилан буго. Дов чи ватун вуго табарак цӀалулев чи. Аллагьас досда лъазе гьабун гӀуж. Нужеца доб, нужеда къисаги лъалеб батила, диналъул вацал, доб ЧӀикӀаса кӀудияв, къуддиса сирругьу, дов цо зияраталде инда, доб цо зияраталъ дове ана, дов чиясул хобалде аскӀовеги ана кӀудияв. Дова цо щиб хӀукуматалда, дида ракӀалде гьечӀо, амма гъоба ракӀалъ балагьанани ракӀалде щолаха. Цо чи хунго хвараб мехалъ, гьав лъунго хобина. Гъоцинги хун гьечӀо, вукӀунго ха, чӀаголъун вукӀунго хобина. Къо хобине лъураб мехалъ, къос вас къо вигьинарищ гъо хобалда жанив? Гъоцинги чӀичӀидун, ахӀдон лъунго гъо хобалда жанив. Гъов аскӀов вукӀарав хварав чияс абун буго гъосде, чӀичӀидугене нуж, абун буго, мун гӀадамасда рагӀунарин. Жинца дол чагӀи метер дур къулгьуялде рачӀунила, абун буго дос, радал дуе къулгьу абизе. Жинца дол рачӀинда дуде абилила, абун буго, дол рачӀараб мехалъ чӀичӀидейин мун, цинги доз мун вахъизе вукӀине. Гьанчи гъол рачӀараб мехалъ, цинги гьас абун буго, рачӀанин долила, абун буго. Гьанчи гьав ахӀдон гьаз вахъун, чӀаго ватун вахъунго хагъо. Гьанчи гьагъо хварав чиясул, диналъул вацал, гъоб гӀуж лъай кисан букӀараб? Рогьалил какда хадув ясинги цӀалулев, бакъаян какда хадув гӀаммаги цӀалулев, бого какда хадув табаракги цӀалулев чи вукӀунго. Гьаб жо, диналъул вацал, цояца ургъараб жо гуро, гъоб буго гъов хобиневги лъун вахъарас бицараб жо. Нилъеда гӀуж лъазе гьабула, нилъер Къуръаналдехун адабги бугонани, нилъеца гъоб адабалда цӀунулаги бугонани. Гьаб жо цӀунулев чи нилъер чан вугев, диналъул вацал? Чан вугев нилъер? Лъимал ритӀе Къуръан цӀализе, диналъул вацал, нужго рачӀа. АлхӀам битӀизе гьабе. ГӀиси-бикъинал, цо чара гьечӀел жал лъазе гьаризе ккола, суратал лъазаризе ккола. Гьадинго регун гӀумруги биччан, диналъул вацал, нилъ захӀмат рукӀинаха, доб ахираталда, доб алжаналъуб нилъее доб букӀунеб даража, чиясда лъараб хӀарф рикӀкӀун эхеде вахинавулев. Доб ахираталда алжаналъул даража щунгуртӀи нилъерго гӀайб, нилъеца Къуръан лъазе гьабичӀонани. В крайнем случае, диналъул вацал, Къуръан лъазе гьабулезе поддержка гӀаги гьабе, гъол рокьизе гӀаги рокьа. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис бугелъул: «Ман ахӀаббал къавма, фагьува мингьум», – ила. Цо къавм бокьани, гъов гъозулъа вугила. Кутакалда кӀвар кьезе ккола гӀодизе бачӀараб хӀалин нилъер бугеб, гӀодизе бачӀараб хӀал. Гьанчи гьаб ихласалъулги бицун телаха гьитӀинаб жо, гьанчи къулгьуялъул. Гьанчи доб нилъеца гьаб къулгьу, «Къул гьуваллагьу ахӀад» лагиян байги бихьулалъул, гьалъул буго хасаб даража. Къулгьуялъ. Цо чи унтананила буго, унтараб, гьагъаб хвалилъ гьагъас къулгьу цӀаланани цо нухалъ, кида хвананиги шагьидлъун хвелила гъов. Къулгьу цӀалулаго чи хванани, рухӀ бахъулаго чияс къулгьу цӀалула вугонани, Мункар-Накирасде аскӀове вачӀинарил. Нилъеца, диналъул вацал, доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, доб цо гӀамалал руго определённый, алжаналъуб бокьараб нуцӀихъан чи виччалила. Щияб какда хадуб нилъеца 10 нухалъ къулгьу цӀаланани, какда хадуб, нилъ алжаналъуб бокьараб нуцӀихъан жанире риччала. Гьединго, диналъул вацал, доб къулгьу, мисалалъе, гьадаб жоялъ чиясул доб тавхӀид щула абула долъ, дода тӀадчӀей абунани. Гьанчи суал кьолебго, диналъул вацал, доб нилъеца битӀун цӀалулищ доб? Доб «Къул гьуваллагьу ахӀадила» абулелъул, «Къул пуваллагьу ахӀадила» цӀалулев чи чан вугев нилъер? ЛъазабичӀонха, диналъул вацал. ГӀиси-бикъинал гъалатӀал рукӀуна. Нилъеца санги гьаруларел, амма гьабураб гӀамалги къабул гьабуларел. КӀвахӀаллъичӀогун ният гьабе, диналъул вацал. МоцӀида жаниб цо дарс босе, диналъул вацал. Анкьида жаниб цо дарс босе, дарс босун, нужго восстановить гьаре. Къуръан лъазе гьабе, Къуръан рекӀелъ букӀинабе. Крайнем случае, диналъул вацал, доб мутагӀиллъи щвезе, бичӀчӀаниги бичӀчӀинчӀониги, диналъул вацал, жив мутагӀил вугила абураб даражаялда вукӀине, кӀиго анкьие цо дарс босе, гьениб цо сагӀат гьечӀев чи вукӀунаро, гъоб дарсалда гъодилан хванани, Аллагьасда цеве мутагӀиллъун вахъинаха гъо. Аллагьас нилъ киналго гьареги, хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьулелги, мекъаб жо мекъаблъун бихьулелги, диналъул вацал. Гьединго, диналъул вацал, доб зигаралъул цо-цо жо абичӀогун рес гьечӀо нилъер гьаниб. Чи хвараб мехалъ, диналъул вацал, кинабго жамагӀатлъида хани бугеб, нилъер жамагӀаталъул определённый гъалатӀал рукӀун. Доб чи вукъулелъулги абуна дица гъоб, гӀадамазда бичӀчӀуна гьечӀо гъоб. Зикру бачунеб мехалъ, диналъул вацал, доб хабал хьихьизе унге. Доб хабал тӀурун унаро. Гьанире зикру бачине рачӀа. Зикруги бачун, жаназагун цадахъ лъо къватӀире, диналъул вацал. ЦоцӀол гуро абула буго, нужеца дореги ун хабалги хьихьун щиб абилеб? Лъала щиб абилеб, маргал рицун. Неужели, диналъул вацал, нилъ, нилъер гӀагарав чи вукъизе рачӀарал чагӀи, цо ледагӀан яхӀ хун рукӀине кколел? Ун дорегун хьихьун хабалгун ратула, жеде гӀайибги гьабула доре рачӀинда жал гьанир кӀиго сагӀаталъ чӀани. Гъол кколан гъора суткица чӀезаризе. Гьанире зикру бачинеги ранчӀо. Зикру бачуна 15 чи. 15 чи зикру бачун. Гьа, гьебги бичӀчӀана. КӀиабилев, диналъул вацал, чиги хун, гьудура гӀодор кӀун рукӀун. Адаб, зигар кколеб бакӀалъ. Зигар кколеб бакӀалъ круг цӀун букӀуна, диналъул вацал, гьанив какда щуго чи вачӀуна довас, 10 чи вачӀун. Сундул хӀакъалъулъ ургъулел, диналъул вацал, дораги гӀодор кӀун как базе райинчӀо. Как ахӀуларагӀараб мехалъ гьанире рачӀинейищ бегьуларел как базе, зигаралдаги гӀодор кӀун ругел лъикӀал чагӀиял. Как базе рачӀа, диналъул вацал. Киналго чи. Доб зигаралде вачӀарав чиясдаги лъай какил гӀужалъ зигар гьабизе чи жинхъе щоларолъи. Как базеги вайинчӀун доваги эхетунас щиб абил? Цойги, диналъул вацал, чи хвараб мехалъ, нужер рукӀуна цо определённый, гъо чи хварав чиясде жо абула гурев дун, гъозул хъизаналде жо абула вугев чи гурев дун. Гъол регӀунги рукӀунаро, гъозул рухӀ свере цӀикӀкӀараб букӀуна. Нужерго чи хвараб мехалъ, диналъул вацал, цо росдал дибирилагиан цо чи вукӀуна, гъосда лъазе гьабизе ккола чи хун вугил. Мисалалъе, гьав МухӀидин вуго кӀудияв чи. Гьав МухӀидин вуго кутакалда лебалал васалги руго асул. Вас цин витӀичӀогун чи хвейда гьав живго вачӀан диде аскӀове звонитцин гьабичӀонха. Гьасдаса лъикӀаб жо нужеда щиб бугеб? Лъазе гьабизе, звонит гьабизе гьабун батуларо. Нужеда кколеб батила, гьанив жанивги гӀодов кӀунин дун вукӀунев, цо щибда ккеладан. Дун гьанив вукӀинего вукӀунаро гӀемер бугебщинаб жоялъ. Звонит гьабизе ккола, заман рекъезабизе. РакӀарула гьанире цинги дибир кивила цӀехоло. Кив вукӀинев лъазего гьабичӀев, абизего абулареб жоялъул кив дун вукӀинев? Нужеца звонитги гьабе, диналъул вацал, лъазеги гьабе. Нужеца, мисалалъе босанани, зикруялъе гьаниб заманги чӀезе гьабун, дида заман чӀезабизе ккани диде кӀалъай. Гъоба заман рекъезабизе ккола. Гъоба цо жо букӀуна гьоркьоб, цо жо букӀуна. Нужее рачӀун бокьо-бокьохъе цо жо гьабизе рес букӀунар. Лъазеги гьабе, звонитги гьабе. Цинги хутӀараб жо нилъеда букӀун. Ялъунани гьадинги бегьула гьабиз. Жедеца-жедецаго вукъила чи, гьеб жамагӀатги, машгидги, гьевги тун жал, гьездагица гӀайб гьабулар. Гьединаб лебаллъиги батанани инеги бегьула. Амма общияца цадахъ гьабулабгун, диналъул вацал, лъазе гьабизе ккола. Къо букӀнада уголал цӀалулел чагӀиги. Гъоб зикруялъе лъазе гьабиги, гъол сообщение хъвайги, кин бачине, кида рукъине уне. Къоба гӀемераб жо букӀуна, диналъул вацал. РачӀун рекерун гьанригун цо жоги гьабун лъунар. Гьелъ нужеца гьоркьов ккурав чи гъов тӀаме звонить гьабизе, лъазе гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги.